Lasonsi Nagaon District keparlo Koliabor Nijori pu arong along ingdeng hini Koliabor Singphreng Hirbang Amei kepaman pon. Mei kedeng nangkok. Abang ke mohen neli mei lam theman tame anlo. Nelitum dak Koliabor angkang along Karbi aphai dopik, Karbi arong dopik. Lakhala pute rong songkha hini do. Erong rong si don 200 abat kedo si ke-ong. La-an Karbi akhei kejam, la-an Karbi a-ong men tame nelitum methang alam, alam kachecheng ni si ke-ong la. Lam chotke si, nina jutang tame kachecheng ni si ke-ong la. Pindeng sumpot tame non aphi-ong, mane kechen isi. Labangso amei along ingsamjin pen mei chepahemphu pon meiphu kehai Sar Mersing Ingti lapen chunbang Rupsing Tisso, laso angbong alohi aman pen nangchetongdun Karbi film cheparjan abangphu anparta Assamese movie, Bollywood movie along cheparjan abangphu akehai Sar Rajiv Kro lapen KLA meiphu Khorsing Ingti tiripi amei lapen chunbang akehai On Teron, KLA tiripi amei lapen ta abarim lunsepo akehai Rupsing Bey lapen Tenzing Bey, Rangagora KLA, Socheng Dhenta KLA ameiphu Bora Sing Phangcho, Anita Terangpi, Slim Khua lapen man kedo abangphu bangphi atum chetongdun pen mei ardi pidun. Singphreng Hirbang Amei. Anparta karcho ajai mek. Si isi ning karong nai to kena to, Koliabor to Karbi arong koi. Aphai abang koi. Lapen ladak Karbi kachito nangji abang ke. Ladak Karbi atum kachito alam ati or si arnon ke. Ilitum Karbi Anglong along kedo Karbi atum asok thotla. Kacheprek avepin. Labangso si arno ati ot kirak thip abang la. Koliabor Karbi atum. Karbi Anglong arat lapen Karbi atum. Akhir kedam ko ngom tum apot. Ko pen asok kachingka kahu. Karbi Anglong pen abajang lo pen Karbi alam arno ati ot. Kacheprek dokok. Itum lakdam put kacheprek kacheprek abang. Tapi Koliabor abang, Karbi atum abang nong kachok. Lapen non angkor isi asong lo aham thang lo. Alangtum kemenei kemang abang lahelo alangtum Karbi alam alamet kapareng. Lapen Karbi atum kubat kapareng atum society. Ning arum tu dan kemang abang. Ladak Karbi Anglong pen abajar Karbi atum ta. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KTV News.